Гра-та-та-та-та, стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та, стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та, я так люблю тебя, моя бэби-мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей простотой убила во мне гада. Манит попой с небес, ну и ладно. Гра-та-та-та-та, стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та, стреляй, па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза. Гра-та-та-та-та, я так люблю тебя, моя бэби-мама. Тебе не нужны Гуччи, Луи, Прада. Своей простотой убила во мне гада. Манит попой с небес. Juari. Jadi, Pak, kita dulu lagi ke tabungannya, Mas, Pak. Raya nih. Sama untuk wilayah Madura dan tidak untuk wilayah yang lain. Hanya Madura empat kabupaten. Dalam ajang silaturahmi, ya. Bhâdhân kaulâ atas nama Sohibul Hajat ngatorraghina bânnya' sakalangkong. Tor nyo'on sapora manabi kaulâ dan hal-hal sè korang parjhughâ. Saya Tore, Macan Asia Citayip, Messi Junior. Hah? Tore, kantor, kantor, kantor. Bulan ini, bulan. Lo. Ta' langkong, full nih, kan, nih, full A, tolè pertama, ya, tolè. Depan tuh, cuy. Ulang tahun tertunda. 40 tettok. Cek, cek. Pengumuman, sadhâjâna para seppo, para pangrap sè ampon rabu. Manabi panjhennengngan ngabutuwaghi aèng, sareng panitia ampon disediakan tangki berisi air, ya, air minum di sebelah barat, atau pasangan-pasangan sapi sejumlah 58 nomor. Sè kosong ka'dinto empa'. Oke, sè kosong empa'. Sèttong, duwâ', tello', empa'. Nomor sèttong, Super Mancelat Hartono Pamekasan, nèka full A, golongan sapi nè'-kènè'. Nomor 2, Primadona Munir Sampang. Sabellungnèpon Pak Aswi, èderrajât, èso'on lèngghi dâ' panggung juri. Bapak Aswi. Nomor 3 kosong. Nomor 4 Messi Junior, Up Pamekasan. Nomor 5 bintang film Haji Misli Pamekasan. Nomor 6 Macan Asia Haji Tayyib Sampang. Nomor 7 Anak Ajaib Umi Rita Pamekasan. Nomor 8 Adipati Muda Yayan Sampang. Anèka full A, namong bâllu' pasang. Full B nomor 9 kosong. Pathèk full B nomor 9 kosong. Pak Swi, panggilan Pak Swi. Nomor 11, Buser Alam, Patmo, Pamekasan. Nomor 12, Erdogan, Erika, Bangkalan. Nomor 13, Anak Balap, Bos Edi Mendem, Sampang. 14, Hajar Bos, Haja Ofa, Sampang. 15, Bintang Joger, Haji Munib, Pamekasan. Nomor 16, Jenderal Langit Samsul, Sampang. Nomor 17, Dracula Sakti, Haji Mahrus, Pamekasan. 18, Bunga Desa Imam, Pamekasan. Nomor 19, Silet Ferry, Pamekasan. Nomor 20, R3, Gatuna Mimit, Pamekasan. Nomor 21, Cong Lorong, Gatuna Ferry, Sampang. 22, Andaru Kilat, Laskar Adikara, Haji Herianto, Sampang. Nomor 23, Baung JR, Faruk, Sampang. Nomor 24, Terbang Tanpa Sayap, Firman, Sampang. Full C, golongan sapi besar, nomor 25, Door to Door Muda, Vicky Putra, Sampang. Nomor 26, Ratu Adil, Neng Ira. Nomor 27, Jalur Gaza, Haji Suaidi, Bangkalan. Nomor 28, Setel Balap, Abim Torjun. Nomor 29, kosong. Nomor 30, Raja Wali Sakti, Jalaluddin Akbar, Torjun. 31, Serangsang Muda, Mas Huri, Bangkalan. 32, Angin Topan, Kades Ampat, Pamekasan. 33, Siap Tempur. Nomor 30, Raja Wali Sakti, Jalaluddin Akbar, Torjun. 31, Serangsang Muda, Mas Huri, Bangkalan. 32, Angin Topan, Kades Ampat, Pamekasan. 33, Siap Tempur, Sila Putri, Kades Petapan, Torjun. Nomor 34, tanpa anti peluru, Haji Jasul, Sampang. 35, kosong. 36, Bintang Ngale, Haji Sakdam, Gulbung. 37, Kasta, Haji Faisal, Belega, Bangkalan. Nomor 38, Cakraningrat, Haji Nora, Sampang. Nomor 39, Bintang Halilintar, Bogel, Pamekasan. Nomor 40, Sangasak Mustafa, Kedungdung, Sampang. 47, Anak Mong, Kades Pelampaan, Pamekasan. 42, Macan Asia, Bintang Asia, Haji Tahir Becik, Karangdalem, Sampang. 43, kosong. 44, Bangsa Maju, Haji Hasim, Sokobana. Nomor 45, Naga Mas, Kades Kodi, Pamekasan. Nomor 46, Hajar Pos 2, Haja Kumala Puspita Hadi, Kedungdung, Sampang. 47, Topan Sakti, Qurratu Aini, Gunung Madè, Gelisgis, Sampang. 48, Bangsa Maju 2, Gatul Lukman, Sokobana. Nomor 49, Kilat Meteor, Haji Solatur, Belega, Bangkalan. Nomor 50, Putra Tunggal Khairil Anwar. Nomor 51, Bintang Timur Hosni, Nyelabu Lao, Pamekasan. Nomor 52, Laskar Laser Balap, Gatun Haji Taib Rudi, Sampang. Nomor 53, Saburata Indra Bustomi, Kades Karang Nangka, Belega, Bangkalan. 54, Pancoran Mas Yuda KK, Pamekasan. 55, Anak Sonar. Nomor 55, Baby Selor, Kades Longke, Bangkalan. Nomor 56, Anak Sonar, Bapak Mistu, Lantek Timur, Bangkalan. Nomor 57, Putra Besar Haja Nora, Sampang. Terakhir, Laskar Biang Lala.